Үтүө күнүнэн, эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Лукин. Оҕо ис кыаҕын толору туһанарыгар, оннуттан талаанын, дьоҕурун арыйарыгар биллэн турар оҕо үөрэҕи таһынан эбии дьарыккалар. Онон күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги эбии дьарык туһунан ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, телефоммут нүмерэ түөртэн 2 38 97 бу нүмергэ диэн биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ, бэйэҕит баҕа санааҕытын, этиилэргитин үллэстин диэн ыҥырабын. Оннуттан билигин үтүө үгэскэ кубулуйбут СМС оонньуубар ыҥырабын, таабырымын болҕойон истиҥ. Киһи аайы кистэлэҥи кэпсээбэт, туһааннаахха эрэ дууһатын арыйар баар үһү. Эппиэтин биллэргит эрэ 5 5 33 кылгас нүмергэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар бастакы сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи кыайыылаах буолуо. Онно биһиги эрэллээх партнербутуттан Индустрия спецодежда маҕаһыынтан бу сертификаты бор-босхо бэлэх быһыытынан сүүйэн ылыаҕа. Песен еще не написаны. Сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жители на высоках, Камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня, Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые голову сложили в поле. В бою Мало кто остался в светлой памяти, В трезвом уме да с твердой рукой в строю, в строю. Солнце мое, взгляни на меня, Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Күндү көрөөччүлэр эһигини бу Дьокуускайдааҕы сэттис нүөмэрдээх орто оскуола вокальнай-инструментальнай ансаамбыла Ол Той стен ансаамбыла эһигини тиитигиссинник Виктор Цой ырыатынан эҕэрдэлээтэ. Онуоха дьэ билигин салгыы ыалдьыттарбын билиһиннэриэм. Ол курдук Тыл-өс култууратыгар уонна литэрэтиирэ кэрэ эйгэтигэр уһуйар, үөрэтэр, сырдыкка, кэрэҕэ кынаттыыр Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх орто оскуола сэттис Г кылааһын салайааччыта, нуучча тылын уонна литэрэтиирэтин учуутала Людмила Дмитриевна Чемизова үөрэнээччилэрин кытта уонна бу оскуола музыкатын учуутала, бөлөх салайааччыта Анатолий Иванович Лукин. Үтүө күнүнэн! Дьэ бу Людмила Дмитриевна бу эн оҕолоруҥ буллаайы клааһын. Мин оҕолорум. Бэһис класстан дьаһыдьабын. Быйыл хэттис буоллулар. Быйыл хайын бэс ыйыгар биһи оҕолорбун иддьэ, мин оҕолорбун иддьэ Южнай Кореяҕа образовательнай турга баран кэллибит. Эсэ үчүгэй. Оҕолорум английскай тылы үөрэттиннэр, сири дойдуну биллиннэр, атын сиргэ хайда үөрэтэллэр эбит диэни биллиннэр, көрдүннэр диэммин Омук илдьэ культуратыгар сырыттым. сыһыаран. Омук культуратыгар сыһыаран уонча күн баран үөрэнэн кэллибит. Дьэ оҕолор бу Кореяҕа дьуукытын эһиги төһөбөккааныгыты? Тугу биллигит, көрдүгүт? Кореяҕа дьүөбэтик үөрпүттэрэ. Ити учууталлар атын Микрофон. Атын дойдулартан кэлэллэр. Кэлэн үөрэтэллэр. Англияттан, Канадаттан, Африкаттан, Китайтан. Микрофон холбаан бириэххэ арахсан хаалбыт. Сыалыс. Аха, өссө бидде. Атын омук оҕолоро бэйэ кэлэллэр эбит да? В основном Чугас тут микрофон. В основном Корея оҕолоро кэлэллэр. Үрүнэ. Онно то үчүгэй баайдык үөрэтэллэр, интересно баайы оһо байтык үөрэтилэр. Сөп, салгыы. Эн атын кимий? Саша. Саша, ага. Тере, эн Кореяҕа тугу сөбүлээтиин ордук? Корея мне больше понравился лагерь сам, потому что там учителя добрые, позитивные. Ити микрофоҥҥун биэрэрэ, ол микрофоммут микрофоммут үлэлээбэт буолан хаалбыт эбит. Ага. Тере. Ага. Чугас тут. Угу. Уроки делать по 40 минут. И в основном занятия были практическими. Там нам все объясняли, говорили, показывали. И у каждого ученика был свой паспорт, куда ставились печати наподобие оценок. А также по окончании учебы нам давали сертификаты международного образца. Көрдөрүҥ эти камераҕа үчүгэйдик аһаа буолтун. Окуляры. Давали. Оны экскурсия бэһартаххыт, Кореяны дьэлби кэрийдэххит. Куда ходили, кэпсэ? Ну, в Корее нам говорили про город сам, Сеул. Аквапарк ходили, океанариум. Да, аквапарк ходили, океанариум и парк аттракционов. Маһа молодец, Ото дьэ Анатолий Иванович бу чулан бу бөлөҕүн туһунан ыйыталаһыахпын баҕарабын. Дьэ бу хаһан хайдах тэрийбиккитий? Бу оскуола үлэлээбитим төрдүс сылым барда быйыл. Бу оҕолор былырыын миэхэ кэлбиттэрэ. Үрдэ талааннаах оҕолор. Бу мин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу гитара солоҕо оонньуур, ыллыыр Артур Багарысов. Кини была музыкальнай үрдэ талааннаах. Барабаҥҥа оонньуур Дастан Павлов. Эмиэ ритми чувствует, молодец уол. Уонна Алеша Смолин бас гитара үлэһит сүрдээҕин барытын толорор оҥорон иһэр барытын уонна Айыына эмиэ хаамай баар уол үлэһитим эмиэ синтезаторга оонньуур уонна ыллыыр уонна Нарьяна эмиэ ыллыыр уонна гитараҕа оонньуур Ата си ааккыт интириэһинэй баайда ол тойстен бу ол тойстен Артур лидер группы. Ээ, Артур бэйэтэ таллада. Токкуйдаабыта. Дьэ ааккытын бэйэҕэ токкуйдаан диэбитим. Онно ыраас токкуйдаан нууччалыытан бастатаха старые, нууччалыыта дэнэр бу дии, старые игрушки диэн. Ата Людмила Дмитриевна, бу оҕолоргут уруккуттан оонньууллар этэ дуу, хайдах дуу? Бу оҕолор олох хаһан да оонньооботох оҕолор. Былырыын мин кинилэри Анатолий Ивановичка аҕалан биэрбитим. Уопсайынан түөрт сыллааҕыта холобур биһи директорбыт Светлана Нестеровна Федорова школаҕа бу маннык инструмент бэҕэтин атыыласпыта. Оҕо хайдарыгар улахан үлэ барда, саҥа директор кэлиэҕиттэн ыла иитэр, үөрэтэр оҕону хайыннарар өттүгэр. Ол иһин оҕолор билигин олох үчүгэйдик күүстээхтик дьарыктана сылдьаллар. Быйыл өссө күһүн эһи туох барартыгыт Литературная Москва диэн. Эти туһунан эмиэ кэпсии түсэбин. Бу күһүҥҥү каникулга биһиги мин эмиэ оҕолорбун илдьэ Москваҕа баран кэллим. Экскурсия «Литературная Москва» диэн. Ону оҕолор билигин бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Бэҕэн баалыста пленнэр ким диэҥҥиний? Арсен Винокуров. Мы, группа из 11 человек под руководством Людмилы Дмитриевны, полетели в Москву на экскурсию «Литературная Москва». Мне больше всего понравилось, запомнился, запомнились Воробьевы горы. Оттуда открывался отличный вид на столицу нашей страны, Москву. Так, мы видели оттуда Москву-Сити. Москву-реку, стадион, который готовят к 2018 году. Также оттуда, оттуда можно было увидеть Московский государственный университет имени Ленина. Ломоносова. Также мы были в библиотеке имени Ленина, Российской библиотеке имени Ленина. Мы на данный момент публично называется. Мы, нам больше всего понравилось, понравились книги из императорской коллекции, которые были покрыты бархатом и золотом. Нам очень интересно рассказывали работницы библиотеки. Нас пустили в те зоны, которым обычным людям вход запрещен. Нам разрешили сходить туда. Книгохранилище. Музейдарыгар хочу Александр Сергеевич Пушкин музейгар, Гоголь музейгар, Горькай, Чехов, Булгаков. Кэрийдигет астынныгы. Элбэҕи билбиттэр, көрбүттэр де молодецтар оҕолор. Эһиэхэ үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк биһи ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон бу эһиэхэ педагогтарга эмиэ айар тутар үлэҕит үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Бүгүн билигин биһи бөлөхпүт оҕолоро эмиэ өссө биир ырыаны бэлэхтээн иһитиннэриэхтэрэ. Баҕаласта. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги оҕо эбии дьарыгын туһунан кэпсэтэбит. Билигин салгыы кэпсэтиибитин халгыах иннинэ өссө төгүл ысымы сонньугун хатылыыбын. Киһи аайы кистэлэҥин кэпсээбэт, туһааннаахха эрэ дууһатын арыйар баар үһү. Эпиэтин билэргит эрэ биэһэн 5 33 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар кыайыылаах биһиги эрэллээх партнербутуттан «Индустрия спецодежда» маҕаһыынтан бу көрөр сертификаты бор-босхо бэлэх быһыытынан сүүйэн ылыаххыт. Онон ыксаан, эпиэккитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Билигин ыалдьыттарбын билиһиннэриэм ол курдук дьэ эргиччи талааннаах, үөрэҕэр үрдүк ситиһиилээх, Горнай улууһуттан Бэрдьиэстээх улуустааҕы гимназиятын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Саина Маркова, онно гимназия, гимназия бу 11 кылаас салайааччыта, история уонна обществознание учуутала Илья Алексеев бүгүн биһиэхэ ытык мааны ыалдьыт буолан кэлэн олороллор. Оннуттан бастатан туран эн биһиэхэ бүгүн үөрүүлээх сонуннаах, илии тутуурдаах кэлэн олороҕун дьэ баһаалыстай ол үөрүүгүн үллэһинэр биһи көрөөччүлэрбитин кытта. Мин буоллаҕына Хотугулуу Илиҥҥи Азия дойдуларын төрдүс международнай творческой конкурска кыттыбытым. Онно уруһуйдар уонна өйтөн хоруйлар бааллар этэ. Мин буоллаҕына уруһуйдаан бу маннык туох ылбытым диплом. Ой, наһаа үчүгэй. Онно уруһуйдаан бастакы месте буолбутум. Туох уруһуйдаабыккыный туох уруһуйун күрэҕин? Икки тема бар этэ. Бастакыта буолан экология тематыгар, иккис буоллаҕына мин экологияҕа уруһуйдаабытым, иккиһин өйдөөбөппүн. Онно буоллаҕына именно ол туох ол дойдулар Азия дойдуларын, Хотугу Илиҥҥи Онно буоллаҕына кинилэр туох дойдуну сырдатар да уруһуйун көрбүтүм. Отонно дьүүллүүр сүбэ ордук туохха болҕомто уурар эбитий? Онно төһөлбө оҕо кытыннынна? Уопсайа чуорун хэттэ уруһуй баар этэ. Онно буоллаҕына, мин санаабар жюрилар больше всего туохха ис хоһоонугар уурбуттара буолуо дии саныыбын. Тугу этиэҕин баҕарбытый диэн курдук буолуо. Опсана хаһааҥҥыттан уруһуйдуугун ийэ? Мин кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуубун. Кыра эрдэхпиттэн. Анаа минээн үөрэммитиҥ иин да кубар музыкальнай школаҕа киһин. Хоох үөрэммэтим. Бүгүн биһиэхэ бу уруһуйдаргын аҕалан тураҕын дии. Баһаалыста маны биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ эрэ туох ордук тугу уруһуйдуургун сөбүлүүгүн ийэ? Мин ордук дьону уруһуйдуубун. Дьону уруһуйдуубун да? Холобур, бу буоллаҕына кинигэни ааҕан баран уруһуйдаабытым. Аха, туох кинигэни дьэ? Дэниел Кис суруйааччы «Множественные мы Билли Миллигана» диэн. Онно буоллаҕына туох псих психическай ыарыһах туһунан киһи дьиҥнээх история. Онно буоллаҕына маннык олус впечатление ыламмын маннык уруһуйдаабытым. Бу оҕолорор холобур, уонна киниттэн үс күлүк барбыт. Ону буоллаҕына биир киһигэр хөбөтөт киһи баар эбит. Ол иһин буоллаҕына иһигэр оҕонур оҕо баар эбит, дьээдьэ, чүөчэ уонна элбэхтэр. Ону бэйэм уруйдаабытым. Ордук бу харандааһынан уруйдуум быһыылаах туох хайдах? Ону бу өссө кимнээҕий балар билиһиннэр ээ. Холобур бу балтыбын оҥоруутум тастан Анжелика диэн ааттаах. Ник туох дьэрэкээн өҥнөрдөөх оҥоро сатаабытым. Бу артыыска быһыылаах дии. Бу артыыс ырыаһыт. Дебби Харри диэн ааттаах. Мин кумир курдугум буолар. Фигурияҕын киноимниларгар. Онно бу? Бу буоллаҕына киһи буолбатах, образ гына оҥоротаабытым. Омукту биир ырыа бар Венера диэн ааттаах. Венера диэн богиня бар дии. Онно буоллаҕына бэйэм маннык төбөбөр оҥороммун уруһуйдаабытым. Онтон бу кини буоллаҕына эмиэ артыыс. Деби Хариме. Харандас. Онто бу аппликация ду, фломастер ду? Бу баҕас фломастер, маркер иин. Манна буоллаҕына мин ис санаабын уруһуйдаабытым. Хайдах маннык тугу саныырбын, ону маннык формалаан диэн курдук оҥорбутум. Абстрактный курдук буолла дии. Ото айылҕаны эгин уруһуйдуохум маҕарабаккын да. Натюрморт оҥорооччум хороҕор. Ото үөрэнэхтиин барбаҕатаан да ходу кинигэр. Дьиҥэр бэйэм кыра дьон ийэм эппитинэн баҕарбат үһүбүн, ол иһин а так билигин санаатахпына баҕарыам этэ. Баҕарыаҥ этэ. Таня мен Ильяты ыытыахпын баҕарабын. Билигин эһиги холоро бу чуолаан гимназияҕа оҕону эбии дьарыкка угуйар туох үлэни ыытаҕытый? Оттон билэргит курдук гимназия оҕолоро үөрэххэ олус манык болҕомтотун ууран үөрэтэбит гимназия оҕолоругар. Нагрузкалара элбэх баҕайы хасырдыттан эппиккэ дылыттан киэһэҥҥэ үөрэнэллэр. Ону бу бэһис кылааска киирэхтэриттэн ыла учууталларбыт, итэр үөрэтэр үлэһиттэрбит оҕолору аттаран, бириэмэлэрин аттаран үөрэнэллэрин курдук эрдэттэн ону үөрэтэбит. Холобура, сөптөөхтүк бириэмэлэрин аттаран турарын үөрэннэхтэринэ, кинилэр буоллаҕына үөрэҕи таһынан эбии бу уруһуй конкурса буоллун, ырыа буоллун, маннык туохтарга, кружоктарга сылдьалларыгар бириэмэ хаалар. Ону таһынан эбиэт кэнниттэн киэһэлик дьиэлэрин, дьиэҕэлэрин ахталларыгар эмиэ бу бириэмэ хаалар буоллаҕа. Аты кылааһын оҕолоруттан ордук өссө кимнээҕи чорботуоҥ этэй? Туох ситиһиилэрдээхтий? Бу холобура соторутааҕыта туох буолан ааспыта Всероссийская олимпиада по государственным языкам диэн бастакы туох таһыгар Россия уровенигар Москваҕа бу хэтини төрдүс күнүгэр Манна кылааспытыттан республикаҕа икки оҕо бастаан Осипов Станислав уонна Савина Настя диэн оҕолор 11 класстан мин класспыттан республикаҕа бастаабыттар уонна Москваҕа тиийэннэр призер буолбуттара. Бу историяҕа бастакытын маннык олимпиада буолла. Онто бу маннык курдук улахан ситиһиилэр өссө элбэхтэр. Бу үөрэххэ эрэ буолбатах. Ону таһынан буоллаҕына холобура тохсус кылааһы бүтэрэр сылбытыгар кылаас быһыытынан оҕолорбут барыта коллектив быһыытынан улууспутугар сыл бастыҥ кылааһа буолбуппут. Ол буолбуппутугар хаччынан бириэмийэ биэрбиттэрэ. Ону буоллаҕына ол хаччынан туһанаммыт туохха дойдубут киин куоратыгар Москваҕа тиийэммит музей экскурсиялааппыт, музейдары көрбүппүт, туох кыайыы били аҕа дойду сэриитэ буолбут сирдэрин бараммыт кэриэммит көрбүппүт. Оҕолорго бу олус туһалаах этэ, элбэҕи билбиттэрэ. Москва куоратыгар эрэ буолбакка, Калугаҕа, Тулаҕа эмиэ сылдьыбыппыт. Отон Сайыына дьэ бу уруһуйтан ураты өссө тугунан мен дьарыктанаҕын дee? Мин уруһуйтан уруһуйтан ураты гитараҕа ньубун. Кыратык барабааҥҥа хатыыбын уонна хуруйарга холонобун. Ити дии. Кырдьык эргиччи талааннаах кии барытыгар талааннаах диэн интини этэллэр. Дьэ бүгүн биһиэхэ эмиэ ырыа кэһиилээх кэби буолуохтаахын дии. Дьэ тугу ыллаан иһитиннэрэҕиний? Мин биир французскай ырыалыахпын баҕарабын. Французтуу. Дьэ истиэххэ. Hey, j'ai tomber avec une autre fille. Il semblait dans un autre monde. Qu'est-ce que j'ai sans Quand je t'ai révélé, j'ai décidé. C'est un amour n'est pareil à mien. Je peux cette Sunday girl. Hurry up, hurry up and wait. I say, wake all weekend, still I wait. I got the blues. Please come see what your loving means to me. Dépêche-toi, dépêche-toi, il temps. Toute la semaine absent, il s'étend, j'attends. Je l'ai que fort, je t'en prie, viens voir. Ce qui donne le mot apaisant pour moi. Молодец. Не, туох туһунан ыллаатыгын ити ырыаҕар? Биир кыыс туһунан. Нык ырыаһыт холобур биир кыыһы билэр этим диэн курдук этэр. Француһу үөрэтэр буоллаххыт Кырһажын үөрүппүт. Улахан класстарга уже английскай тылын үөрдүм. Ата бу гитараны хаһаҥыттан дьарыктанааны? Кимин эппитий? Мин ааспыт сылтан дьарыктанабын. Родион Григорьевичтен туоҕум музыкант киһи миигин үөрэппитэ. Биир сыл үөрэммитим. Хайдаҕай? Үчүгэй, олус сөбүлүүбүн мин. Дьэ бу үөрэҕиҥ бүтэриҥ чугаһаата дии, 11 кылааскын. Дьэ бүтэрдэххинэ ханна туттарсар баҕалаах? Мин тыл үөрэҕэр баҕарабын. Исфир. А так уруһуйбун буоллаҕына хобби курдук хаалар сылдьыахпын баҕарабын. Төлөйө кыдьык бу кылааһыҥ түмүктээн эрэр дии быйыл. Быйыл. Билин дьэ биир кэлим экзамеҥҥа бэлэмнии бөҕө буолуохтаах, дьэ хайдах хайдахтарый оҕолор? Оттон быйыл бэлэм үрдээх эппиэтинэстээх үүнэн кэллэ. Бу оҕолорго, учууталларга уонна төрөппүттэргэ. Ону бэлэммит диэн пока бэлэмнэнэн иһэбит. Оҕолор эбиэ кэнниттэн консультацияларга сылдьаллар. Уонна отон олох үөрэххэ диэн охтон эрэбит. Уонна ону таһынан бу хаҥа дьылга дылы иҥин араас тэрээһиннэргэ кыттан хаалаары гынабыт. Хаҥа дьылбыт кэнниттэн олох үөрэхпитигэр оҕуннахпытына бу бириэмэбит суох буолан хаалара буолуо. Тэрээһиннэргэ кыттар. Онон бу хаҥа дьылын иннигэр маннык элбэх баҕайы кылааһым оҕолоро хитилиспиттэрэ, хитиһиилэммиттэрэ олох биһигини үөрдэр. Ото бу аҥардас үөрэҕи таһынан өссө туох дьарыктаахтар ити оҕолоргун? Үөрэҕи таһынан кылааспытыгар холобура үҥкүүһүттэр бааллар, ырыаһыттар бааллар, спортсменнар бааллар. Бу оҕолор барыта улуус эрэ иһинэн буолбакка республика таһымыгар эмиэ бары ситиһиилээхтэр. Үҥкүүһүттэрбит кыргыттарга туспа коллективтаахпыт үҥкүүһүт. Ону били эбии үөрэхтээһин киинигэр дьарыктаналлар. Уолаттарбыт эмиэ үҥкүүһүттэр бааллар. Кинилэр били бриллиантовый нотка иҥин диэн араас тэрээһиннэр буолаллар. Онно лауреаттарынан буола сылдьыбыттара. Бу бу сайын буоллаҕына кыргыттарбыт Савина Настя Яковлева гына Крымҥа бараннар фестивальга кыттан көрбүттэрэ үҥкүүгэ. Ону таһынан туох спортсменнарбыт пулевой стрельба, шашка эмиэ республикаҕа миэстэлэһэр оҕолор тоохпут. Томаннык курдук оҕолорбут иһин үөрэх эрэ диэбэккэ эҥин араас били үөрэҕи эбии таһынан дьарыктананнар бэйэлэригэр маннык кыахтарын көрдөрө сылдьаллар. Ото Сайына суруйарга холонобун диэн дии. Тугу суруйаҕыный дэрэ? Мин уже иккини хуруйбутум диэхэ икки икки сэһэн диэхэ. Сэһэн да. Ээ. Туох туһунан? Реалистическай соҕустар. Олоххо буолбут. Холобур. Бастакым буолан оскуола оҕолорун туһунан, уонна иккиһим буолана ойуурга мунуу туһунан. Ойуурга мунуу да? Ото ити түбэлтэлэри хантан быккын? Бэм айбытым. Отонон киһи кырдьык киинэ дустуон хэбэбитти. Буолуон Дэ сайын онон биһи бэйэҥ билэннээхтэргэр баҕа санааҕын. Мин түгэнинэн туһанан махтал этиэм этэ. Гимназия оскуолам администрациятыгар директорга Анжелика Ивановнаҕа, кылааһым руководителигэр Илья Егоровичка уонна ийэбэр кинилэр миигин олус өйүүлэр, поддержкалыыллар уонна этиэм этэ оҕолорго үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну. Эһиэхэ эмиэ ити ситиһиилэри барытын баҕарабын. Эн талбыт идэҕэр хайааттаҕын киирэҥҥин туһалаах специалист буола улаатаар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут. Күндү көрөөччүлэр, эһиги хаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Телефоммут нүмерэ 4-2 38 97. Бу нүмергэ эрийэн биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Бүгүн биһиги эбии дьарык туһунан кэпсэтэбит. Онуоха салгыы ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Үҥкүү кэрэ былыҥар уһуйааччы Айхал оҕо киинин педагога Оксана Тарасова иитиллээччилэрин кытта ол курдук Оля Хусаева, Алина Колодезникова, Алиса Устинова уонна Юлиана Борисова. Үтүө күнүнэ. Дьэ, Оксана, ити билигин туох үҥкүүтүн билээтигит? Ити оттон биллэр музыка, киһи ханнык баар коллектив ити элбэх элбэхтик туттубут музыката, но биһиги бэйэбит көрүммүтүнэн оһуордаах оҕо саас диэн ааттааммыт инник оһуордары көрдөрө сатаатыбыт. Наачый. Дьэ бэҥ опсаны бу үҥкүү кэрэйгитигэр хаһааҥҥыттан уһуйуллан бэһин. Оттон мин кыра эрдэхпиттэн кыра эрдэхпиттэн биир эрэ баҕалаах этим, үҥкүүһүт буолар. Онтукам хаһан да уларыйбатаҕа. Оскуоланы бүтэрэн бараммын колледж ол хаҕаны культпросвет диэн ааттаах этэ. Онно киирэммин үөрэммитим икки аҥаар сыл. Бараммын үлэлээбитим дойдубар, кэргэн тахсаммын Томпо улууһугар уонна Арктика институтун алта сыл үөрэнэн бүтэрбитим үрдүгэр. Ото бу студияң үлэтин хамнаһын биһи көрөөччү билиннэр. Ото студиябыт биһиэнэ бу мин детский центр Айхал диэҥҥэ Сайсаарга бар центрга үлэлиибин оҕолорго. Үксүн бу начальнай бөлөх оҕолоро. Детсадтан хагалаан, алтаастарыттан үөрэнэллэр. Хас оҕо баары билигин? Билигин бүгүн күннээххэ хеттуон биэс оҕолоохпут, хетте группалаахпын. Ону барытын хоҕотох Ону хоҕотох үөрэтэбит, конечно, ыарахан. Нэдиэлэ группа иккитэ кэлэн барар. Бу уже үһүс сылларын үөрэнэр оҕолор, быйыл бүтэриэхтээх оҕолор программанан. Ханнык хайысханнан ханнык стили үөрэтэҕин ордук? Хабабыт направлениены, мин бэйэм направлениентан дигинен кэнники институту бальный үҥкүү уонна современный диэн направлениелаатым. Тоолору эмиэ туттабыт. Ол таһынан бу народный үҥкүүлэри бэйэбит тороппукин бэһэт үөрэтэбит, нуучча үҥкүүтүн, араһаны итальянскай, туох бар народтар бар хабаһатыыбыт оҕолор. Алта хастартан Алта хастартан алаһатыыбын мин. Ким баҕарар кэлэр дуу эбитэр? Ким баҕарар, ким хайдах баҕаһанаатынан, ким хайдах таһымнаатын ону көрбөппүт, талбаппыт, баҕаһанаандан кэлбит оҕону бартын ылабыт. Онто дьэ оҕолорто ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ бу үҥкүү эһиэхэ тугу биэрэрий уонна хаһааҥҥыттан дьарыктанаатый? Ну, микрофоннар тут. Эһиэхэ, иккиэҥҥитигэр. Тата? Хатта алта хаспыппытыгар баллаана сылдьыбыт. Үҥкүү баллаана биһиэхэ биһиэхэ баллаана Тутта-хапта сылдьарга кинилэр буолуо дии. Манна оҕолор эһи тугу биэтигити? Эһиэхэ дьэ бу үҥкүү тугу биэрэрий? Хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыт эһиги? Мин буллаҕына сэттэ ааспытын дьарыктанабын. Хайдаҕа үҥкүүлүүр? Үҥкүүлүүргэ үчүгэй буолтун оскуола кэнниттэн сразу барааччыбыт. Ордук тугун күлүүргүт өһөбүлүүгүтүй? Ким ханнык направлениени өһөбүлүүрүн? Я танцую либо там народные. Летом я ходила на хип-хоп там танцевала. А уже с 6 лет, а до Айхала я танцевала в другом. Потом с первого класса начала здесь. Атын ханнык хайысханнан ордук өһөбүлүүгүн дьарыктанар? Үҥкүүлүүргүт? Мин буолаана ханнык баарыта бараны барытын Барытын өһөбүлүүгүн да. Я олар туох ситиһилэрдээххити? Кэпсээҥ эрэ. Туох ситиһилээххитий? Оксана кэпсээрэ. Биһи улахан конкурс, ой мин миэнэ. Улахан конкурстага улаханда кытта илиппит. Оҕолор быкыраллар. Ата бу группа туох баар куорат улахан туохтарыгар тэрээһиннэригэр, конкурстарыгар, проекттарга бартыгар кыттаһатыллар. Танцующий Якутск, куорат күнүгэр, били 1 сентября уонна улахан ситиһиибиттэн биһиги былырыын международный конкурска бриллиантовые нотки дипломант второй степени буолан үөрбүппүт. Биһа көрөччү үтүрүйдэ. Истиэҥ эрэ. Үтүө күнүнэн истэбит. Истэбит. Ким эриэн кэллик? Алло, здравствуйте. Здорово. Туох? Алло. Истэбит, истэбит, Алло, саҥар. здравствуйте. Саҥар истэбит. Мин маннык ыйытыылаахпын. Бу наһаа үчүгэй тугу көрдүм. Наһаа астынным. Бу маннык туох баасты. Уонна маннык ыйытыылаахпын. Хатаан Наһаа үчүгэйдик хатаан үҥкүүлээбэт оҕону үчүгэйдик үҥкүүлүүр оҥоруохха улахан баҕалаах булаҕына диэн. Олох кыыһым наһаа улахан баҕалаах. Хас Уонна саастаах кыыһыҥ? иккис ыйытыы алта хаас сэттэ хаастаах бу сэттэ хаастаах кыыстаахпын. Бу долгуйан хайыым. Онно Сибиир ыйытыылааххын да? Онно иккис ыйытыым буоллаҕына как на вас выйти диэн если что. Сөп, эриэн кэлбиккэр барҕа Кырдьык Антон эйигин хайдах хамтан тиийэн кэлэллэрин айхалыантырга Слеса улуусатыгар Каландаршвили 31 тиийэн кэлэҥҥит саҥа дьыл кэнниттэн суруйтарыаххытын сөп алтаас таолар ылабыт пока. Сатаан үҥкүлээбэт да Сатаан да үҥкүлээбэт була улахан баҕалаах буллаҕына это уже улахан плюс буллаа дии оҕо баҕалаах буллан баҕалаах оҕо тугу бартын сити музыканы истибэт оҕо илиитэ таҕа мас оҕо үчүгдүк баҕаран туран дьарыктаннаҕына син биир тугу сайдыы тахсар. Онтон дьэ билигин бу оҕолортон өссө төгүрүтүөхпүн баарыбын. Эһи бу үҥкүүттэн таһынан өссө тугунан дьарыктанааты? Оскуолаттан таһынан. Алта илэһэт хаспыттан баллаана. Хомуска үөрэнэ сырпытым. Дьүрүйээнаҕа уонна музей хомуса баллаан мин үөрэтэ сырпыттара. Молодец. оонньуур хомуска Юлиана. На вокал ходила уонна сейчас акробатика, ну и все. Молодецтар. Эһиги? Аттын дьиэбэр булаан бэйэм соҕотох видео көрөн баран разминкаланабын уонна бэйэм дьиэбэр гимнастикалыыбын. Бу олох үлэһит оҕолор. Ааха, бэйэлэрэ Алиса, расскажи. Мин буолаана билигин 3D моделирование дьабын, анимация дьабын, английскага дьабын. Дьиэҕитигэр олох киһи бидде тиирэ киттиччана. Олох олотох оҕолор. Күн солотох оҕолор. Не улааттаххытына туох буолуоххутун баҕараҕыт? Мен буллаҕына танцовщица буолуохпун баарабын. Уонна учуутал. Үҥкүү учуутала. Хореограф. Наһаа Эһиги? Салгыы? Мин эмиэ үҥкүү учуутал. Үҥкүү учуутала буолуохпун баҕараҕын. Оо. Мин аниматор, анимация оҥорор буолуохмаарабын. Үҥкүүһүт учуутала буолуохпун баарым. Үҥкүү учуутала. Дьаксааны кырдьык Тебеп болуота оҕолорун бары бүтэрэнде. Туйах хатарааччыларын хүрдээх элбээн эрэллэр быһыылаахчы. Оттон дьэ маны таһынан бу киин өссө тугунан дьарыктыыр оҕолоро? Киин өссө ырыаҕа хайыр оҕолору үөрэтэр. Уруһуйга анимация диэн эмиэ баар биһиэхэ. Уонна кыра оҕолор алтаас оҕолор оскуолаҕа киириэхтэрин иннинэ бэлэмнииллэр оскуолаҕа. Уонна педотряд диэн бар, подростоктар бэһис класстан саҕалаан сылдьаллар маннык оҕолору оонньуу ыытарга маннык үөрэтэллэр Онтон дьэ бу педагог киһи быһыытынан бу үҥкүү бу эдэр ыччакка бу үүнэн эрэр оҕолорго туу биэрэр диэн саныыгын. Элбэҕи биэрэр бұл үҥкүү диэн үлэһит буоларга во-первых биэрэр. Просто улахан үлэттэн тахсар үҥкүү. Тулуурдаах буоларга, уонна тас көрүҥҥэ да хайыр көмөлөһөр. Бу кыраһыабай буоларга, тутта-хапта сылдьарга. Эппиэтинэстээх буоларга. Эппиэтинэстээх буоларга, уонна наар кэрэҕэ сырдыкка тардыһарга. Отон холура доруобуйата эргин хааччахтаах оҕолор үҥкүүнэн дьарыктаныахтарын сөп. Ол сана бу үҥкүүнэн Ото справка ирдэниллэр, онон наһаа маннык олох быраас көҥүллээбэт былааны ылбаппыт биһиги. Көҥүллүүр эрэ былааны ылабыт. Онно туох хааччахтар бааллара холура? Ото сүрэҕэ порог сердцалаах буоллаҕына. Уҥуох Уҥуох ырыылара элбэх буоллааччы. Те онно инники туох былааннардааххытый? Ото эмиэ бриллиантовай ноткабытыр ылаайа кыттабыт. Онтукабытыр эмиэ быйыл эмиэ киирсиэхпит. Ото бу таҥаскытын хапкытын Таҥаспыт бу Айхал детский центр Айхал бэйэтэ тикпит таҥастара. Урукку таҥастар. Ото баҕарыам этэ, конечно, өссө хаҥас көстүүм бэйэм коллективпар. Танцевальная студия ритм диэммит биһиги. Оннуттан ити тугунтан үчүгэй оҕолор киирэн Онно бэрт кылгастык көрөөччүлэргэ баҕа санааҥ. Ото баҕа санаам диэн үҥкүүнү таптаан, үҥкүүгэ кэллин, сылдьан дьарыктанын, оҕолоргутун аҕалын. Уонна бу төрөппүттэрбэр улахан махтаныам этэ. Оҕолорун сырдыкка кэрэҕэ уһуйаннар кинилэр бу кинилэргэ утары бараннар көмөтө. Сөп Оксана, онно оҕолорго эмиэ эһиэхэ эмиэ үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Эйиэхэ махтал, Алексей. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин эмиэ кылгас рекламаҕа тохтуубут. ظلنا الجو عندنا ربيع طول السنة. الوادي كله شجر ونخيل ونسيم بيهمس بينهم هم. الوادي كله شجر ونخيل ونسيم بيهمس بينهم هم. بيشربوا شهد من النيل ويستحموا في نور الشمس. بيشربوا شهد من النيل ويستحموا في نور الشمس. الجنة أرضنا والحنة رملنا. الجنة أرضنا والحنة رملنا. حلاوة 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 شمسنا. قمر بلدنا اللي ما فيش زيه، ما فيش زيه، ولا فيش جماله في كل الدنيا، كل الدنيا. قمر بلدنا اللي ما فيش زيه، ما فيش زيه، ولا فيش جماله في كل الدنيا، كل الدنيا. يفرش بساطة من زيه ويفطر القلمة على المية. يفرش بساطة من زيه ويفطر القلمة على المية. الجنة أرضنا والحنة رملنا. الجنة أرضنا والحنة رملنا. حلاوة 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 شمسنا. حلاوة شمسنا وخفة ظلنا. حلاوة شمسنا وخفة ظلنا. الجو عندنا ربيع طول السنة. Эже күндүк көлбүкү курдук күндү көрөөчүлөр эһегини же бүгүнгү жоро күнгө Афиона илиңи бил үҥкүүтүн студията итиэтик истинник эҕэрдэлээтэ. Уонна дьэ билигин биһиги кини кыттылаахтарын кытта ире хорок сэһэргэһиэхпит. Бүгүн биһиги дьарык туһунан кэпсэтэбит. Онон билигин ылдьыттарын билиһиннэри мол курдук дьэ студия салайааччыта Оксана Крылатова. Студия самай аҕам саастаан күүһүтэ Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Саха Республикатын атыы эргиэн эйгэтин туйгуна Александра Егоровна Данилова, кыыһынан Туяра Неустроевалыын кэлэн олорор, уонна студия самай эдэр кыттыылааҕа Туяра Попова. Лөтүө күнүнэн. Мин булар тута кэпсэтиигэ киириэххэ дии. Бу студия үлэтин хамнаһын баһаалыста биһи көрөөччүлэр битиэ билиһиннэрэ. Биһи студиябыт Афиона диэн ааттаах. Биһиги былаана 2012 сылтан мустаммыт бу дьарыктанабыт. Түөрт сыл үлэлээн кэллибит. Аха, бу түөрт сыл иһигэр биһиги үрдээх элбэх ситиһиилэннибит. Сыл аайы буолар республиканскай конкурска кыттабыт. Ону сыл аайы кубок ылааччыбыт. Өрүүтүн илии тутуурдаах өттүү харалаах Бу, бу сылга младшай группаларым начинающие деньги, второе место, кубок ылбыттара. Онна старшая группа, продвинутые деньги мне второе место. Үчүгэй. Кубок ылбыт. Ага. Уна мин самый астах үөрэнээччим Александра Егорова быйыл сеньоры диэн номинацияҕа кыттан сольнай үҥкүүтүгэр пятое почетное место. Үчүгэй. Дьэ бу үҥкүү туһунан кэпсээри туох үҥкүүнүй дьэ? Мин буолана бу үҥкүүгэ буолана подруга Альбина Ипатьевна аҕалбыта, кини врач бактериолог этэ. Уонна кини миигин манна угуйан, дьэ олох үҥкүүлүү олох бараҕын диэн. Мин, конечно, үҥкүү диэн хаһан да билбэтэх киһибин, хаһан да ол эйгэҕитигэр хайаспатам, иннигин. Туох да эҥкилэ суох хараазы кэллээн. Дьэ кэлэн баран ыарахаттары көрүстүм. Оксана Григорьевна дьэ үөрэт да үөрэт буолар, киниэхэ даҕаны ыарахан дьыала, биһиэхэ да ыарахан. Биһи өтөн хатан үҥкүүлээбэт дьону үөрэтэр ынырык туох ыарахан эбит. Ото ону ол дьиэбэккэбит биһи дьулуурдаахтык үөрэнэн бачча бу төрдүс сылым. Уонна мин хаама үчүгэй диэн бу үҥкүүгэ сылдьарга атаам ыдьарыта тобугум, олох тобугум ыарыыта ааста. Артриттаах, артрозтаах дьоҥҥо олох бу туһалаах диэхпин баҕарабын. Онуттан киһи доруобуйатыгар олох туһалаах. Бу кыскын кытта дьарыктанар эбиккин дии. Онтон онтон дьэ бэйэм биһирээммин бу кыыспын ыҥырбытым. Кыыһым кэлэн уже эмиэ бу хаһыс да ыла дьарыктанар, үҥкүүлүүр уонна эмиэ сөбүлүүр. Туйаара эйиэхэ бу үҥкүү тугу биэрэрий? Доруобуйаны биэрэр. Мин буллана. Ити микрофон. Ай баар үлэлиир үһү. Мин булаана олорор үлэлээх этим. Олобор күнү быһа сырдыттан кэһэн ылы компьютеры манаан олорооччу олорор буоламмын тобу сааһырбытча сааһыраммын иин ыаддьар булбутум. Олобура остеохондроз сигин диэн ыары төбө миин ыаддьар этэ. Оны иһин бир үлэ дьиэ наар үлэ дьиэ хайдах эрэ диэммин туора дьарыктаах буолуохпун доруобуйар туһалаах диэммин Бу маамам ыҥырбыта бастаан олох сөбүлээбэтэҕим. Восточный үҥкүү олох сөбө суох диэммин. Биһиэхэ сахаларга сөбө суох вообще диэммин сэ. Онтон кини кэлэн миэхэ көрдөрөр этим, маннык үҥкүүлээтим диэн. Ону көрдөҕүм аайы хатар наһаа үөрэр этим кини үҥкүүлэрин көрдөхпүнэ. Онно хайаабытым, барбытым бастаан көрө диэммин. Көрө диэн баран бараммын сөбүлээбитим аҕай. Ылларан хааллыҥ. Аха, сразу ылларбытым, оннуттан сылдьан киирэн барбытым. Туох уже төрдүс сылын сылдьабын. Оннуттан били эппитим курдук остеохондроз иэн арыйдаттан ыыппыт курдук билин хаалаччыбат. Холобура сиһимигин. Доруобуйа туһалаах. Туйаара туга биэҥ этэ итиннэ? Мен бу сөбүлээн дьарыктанабын, үһүс сылбын. Антон мин санаабар доруобуйаҕа үчүгэй, ис-тас көрүҥҥэр женственный буоларга гибкость, Күдүк наһаа кыраһыабайдарбыт тибигин. Онно киһи ис органыгар көмөлөһөр диэхнибин. Онно үчүгэй настроение биэрэр. Ото бу кырдьык таҥаска сапка үрдээх кыраһыабай дьэрэкээн. Дьэ бу маны ким толкуйдууруу, ким тигэрий? Оттон бу дизайнын былаана үксүн бэйэм таккуйдугун. Уонна бу дьүһүн дьүһүнүүн эйин дьүөрэлээн хайыбын онно кыргыттарбыттан эмиэ сүбэлэһэбит. Аха уонна биһини кытта үлэлэһэр истэннэннэр бааллар. Ону Уопсай көмөлөөн тигээт. Кинилэр аха били биһи заказ биэрэбит. Маннык маннык оҥоһук диэн туох баар деталын барытын. Ата маннык бөлөх эһи курдук бөлөхтөр бааллар да манна билигин. Саха иһигэр бааллар, аха Дьокуускайга элбэхтэр. Ону хайдар көссөн эмиэ күрэхтэһэҕи диэҥдэ ичэй. Оттон биһиттэн хаамай ити туохпутар мустабыт. Республиканский конкурс восточного танца диэн, Звезда Востока диэн сылайы буолар. Дьэ, онтукабытын кэтэһэбит аҕай. Март ыйга буолар. Бэлэмнэнии бөҕө буолабыт. Хаамай онно көрсөбүт барыларын. Юбилейдэрин кэрийэрги даай буолар. Аха, бэйэбит бырааһынньыктарга баран үҥкүлүүбүт. Александрабыт юбилейин ылбыппыт, айхаллаата. Онно бары үҥкүүлээбиппит. Ото бу үҥкүүлэргэ Онно ыҥыран эмиэ үҥкүүлэтэллэр. Суолталаах үҥкүүлэр буллаа дии барыта. Аха, үҥкүүлэрбит барыта суолталаахтар. Олора бу билигин көрдөрбүт үҥкүүбүт, бу былаана олох классика. Туох Биһи обязательно ыллаана хайыбыт бу ити ырыалаах дьыбытта. Ини хайан даҕаны переводтатан ылабыт. Хэп оны дьэ түмүккэ көрөөччүлэргэ баҕаһына. Саха күндү Саха сирин олохтоохторугар баҕарым этэ эйэлээх дьоллоох олоҕу санааҕыт барыта сатаннын уонна бу олох сотору бу ый 26 чыһылатыгар Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу киинигэр мин айар кэнсиэрбэр баһаалыста кэлэҥҥит сылдьын, сэргээн ыҥырабын. Ой, наһаа үчүгэй. Махтал буоллун эһиэхэ уонна кырдьык бу кэрэ эйгэтин өссө даҕаны биһиги көрөөччүлэрбитигэр тарҕата уһуйар дьиҥ. Күндү көрөөччүлэр билигин биириин түмүктүү сымыас түмүгүн таһаарабын. Таабырыны маннык диэн этэ. Киһи аайы кистэлэҥин кэпсээбэт, туһаннаахха эрэ дууһатын арыйар баар үһү. Сөптөөх эппиэппит кэмбиэрдээх сурук. Маны булла Сунтаартан Маргарита Спирова ытта МТС абонена 77 биэһэн үс нүмеринэн бүтэр. Биһи киниэхэ индустрия спецодежда маҕаһыынтан биир тыһыынчалаах сертификаты бэлэх быһыытынан уунабыт. Күндү көрөөччүлэртэн манан биһи биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн кэпсэтииттэн туох эмэ туһалааҕы, үтүөнү эрэ иҥэриммиккит буолуо диэн эрэнэ хаалабын. Этэҥҥэ сылдьыҥ, үүнэ сайда туруҥ. Көрсүөххэ диэри.